mlynedd yn ôl, pam nes I ddechrau fel cynghorydd, un o'r pethau o'n i'n glywed fwy o aml gan drigolion Bangor oedd bod nhw'n poeni am y ffordd oedd eu cymuned nhw'n edrych. Oedden nhw'n poeni am sbwriel, am flerwch, am ddiffyg cynnal a cadw. 2 blynedd yn ôl, ddos i'n aelod cabinet yn gyfrifol am y maes gwaith yna, a ddos i sylweddoli na nid yn unig ym Mangor ond y bryderon am hyn, ond y bryderon ar draws y sir. Mae pawb isio byw yn rhywle sydd yn edrych yn ddeniadol, lle maen nhw'n teimlo'n falch o'i cymuned. Wan dwi'n falch gallu gyhoeddi bod ni wedi buddsoddi 1.5 miliwn I geisio gwireddu yr uchelgais o gael cymunedau glân a thaclus ar draws y sir. Nod y prosiect yma ydy gweithredu ar be mae'n trigolion isio I ni wneud. Boed o yn glanhau meincia, codi sbwriel, chwynnu, llnau arwyddion. Mae yna lot o fan bethau eich sydd ddim wedi bod yn digwydd yn ddigonol dros y cyfnod dwytha. Hefo'r buddsoddiad yma, da ni'n gobeithio rhoi hynny ar waith. Da ni'n gobeithio y bydd gennym ni ar draws Wynedd gymunedau sydd yn lân ac yn ddaclus. Un o'r pethau sydd wir yn wahanol am y prosiect yma i'r gwaith sydd wedi digwydd o blaen ydy bod o'n ymatebol I be mae cymunedau isio. Ac er mwyn sicrhau hynna fydd gan cynghorwyr lleol lais yn y prosiect, fydd gan cynghora cymuned, fydd gan grwpiau cymunedol I gyd rôl I chwarae, I ddeud be maen nhw isio weld yn digwydd yn eu cymunedau nhw. Dyna di pwrpas hwn bod ni'n gweithio fel cyngor hefo'n trigolion I sicrhau y gorau gallwn ni. Mae Bangor Ucha yn ardal lle mae yna broblemau wedi bod efo blerwch ers amser maith. Mae yna andros o lot o bobl yn byw yma, lot ohonyn nhw fyfyrwyr, lot o dai yn HMOs lle mae pobl yn byw ar wahân, dim eich fel aelwyd yn rhannu cyfrifoldeb am glyrio ac am daclusrwydd. Dyn ni wedi bod yn ymdrechu ers blynyddoedd I ddod i'r afal ar heriau ym Mangor Ucha, ond dydy o ddim yn hawdd. Mae yna wastad stwff sydd yn disgyn drwy'r gaps a ddim yn cael ei weithredu. Ond dros y misoedd dwytha yma, da ni wedi bod yn peilota y cynllun Tîm Tacluso Ardal Ni ym Mangor Ucha, a mae trigolion yn dweud bod o wir yn ei gwahaniaeth. Mae yna swyddog wedi bod yma yn clirio, yn trio sicrhau bod yr man sbwriel a fachi'n cael ei godi, bod yna ddim blerwch ar y strydoedd. Mae yna raglenni yn cael ei gweithredu o ran trio lleihau y nifer o funia sy'n cael ei gadael allan ar y stryd, a mae yna gynlluniau'n cael ei rhoi ar waith I newid y drefn casglu, I sicrhau bod y drefn yn addas i'r boblogaeth a bod ni ddim just yn gwneud one size fits all I raddau'r sir I gyd. Mae'r adborth fel cynghorydd lleol dwi'n gweld mae'r strydoedd yn edrych lot glanach, mae trigolion yn gweld gwahaniaeth a dwi wir yn gobeithio drwy weithredu y cynllun yma y byddwn ni'n gallu gwneud gwahaniaeth tebyg ar draws y sir.